Inaprubahan ng Commission on Elections o COMELEC ang 13 mula sa 16 na Regional Parliamentary Political Party o RPPPs na lalahok sa September 14 First Bangsamoro Parliamentary Elections. Batay sa tentative list ng COMELEC, ang mga partidong kasama sa official ballot ay ang Alliance of Bangsamoro Tri-Peoples o ABOT Party, Bangsamoro People's Party, Bangsamoro Empowerment and Social Transformation o BEST Party, Bangsamoro Federalist Party o BFP. Kasama rin sa naprobahan ng application ay ang BARM Grand Coalition o BGC, Indigenous Settlers, Sama and Minority Alliances o ISAMA, Mahardika Party, Moro Ako Party, People's Consultative o Musyawara Party, Partidong Bangon Bangsamoro o PBB, Progresibong Bangsamoro Party o Pro Bangsamoro Party, Bangsamoro People's Democratic Party o ang Raayat Party at ang United Bangsamoro Justice Party o UBJP. Tiniyak ni COMELEC Chairman George Garcia na tuloy na ang BARM elections at ang barangay and SK elections ngayong taon.